ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯀꯣꯡꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯅꯤꯄꯥꯟ ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ 3 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯉꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯆꯨꯝꯗꯣꯔꯤꯕ ꯖꯥꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯧꯅꯝ ꯅꯝꯊꯥꯡꯅꯣ? ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯦꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯣꯟꯖꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯥꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯃꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯩꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯒꯤ ꯀꯨꯌꯣꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯦ ꯄꯨꯀꯨꯞ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯍꯦꯛ ꯃꯝꯈꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯃꯨꯔꯨꯡ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯧꯒꯟ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤꯕ ꯃꯩꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯊꯦꯔꯛꯀꯗꯕ ꯈꯤꯇꯪꯗ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯅ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯐꯨꯗꯦꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯦꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯩꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯍꯦꯛ ꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗꯅ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯉꯥꯜꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯌꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯉꯥꯜꯂꯩꯕꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯜꯂꯩꯕꯤꯅꯁꯨ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯀꯞꯄꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯖꯕꯗꯨꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯉꯥꯜꯂꯩꯕꯤꯅ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯒ, ꯗꯗꯥ ꯅꯪ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯪ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯦꯟꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯦꯟꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯁꯩꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯕꯗꯧꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯦꯡ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫
Purengi mapabungnasu luang maibada ipu luang. Isanupa purense akoina kaungangba amata khumkhidre. Masibu karigino. Ipuna amukta yengbiyu hairami. Wafam adu tabada luang maibasu masada swai lauba ama pokhi. Purengi manakta changsalaga makhut paiduna mihun yenguba matamdadi. Purengi thawai mi edudi magi haksang aduda yaromkhide. Mataw aduda luang maibasu pungakhek ngakhi. Karino tawriba mawng asidi masibu oithokpa yabrane haidana. Aroiboy na luang maibana purengi masa soktuna. Mihul adu yenguba matamdadi purengi thawai mi edudi. Kare lakpagi manakta leire haibasi luang maibana khangakhi. Purengi mapabungnasu luang maibada kari tawba yaurake hangami. Matam aduda luang maibana sumna khummakhi. Thaba asida araiba oiroiduri. Purengi thawai mi asida kare lakpana phajanduna thamkhre. Tasengna magi mawngsida awaba tarasanu punamak mangta halage khana. Tawrakpa khujin thawrang ama oire. Maside henmankhre leba asida leiba kang hai maiba kya pullaga. Magi mathakta kari tawsige haidana zawba phirep ama lawdaba yararoi. Nakhoi sawgano thaba silaina pangthoke khallubani. Adubo yaroiduri amukka hena lusilakadore. Ai ngasimag leba kyada leiba maiba khara kaurutaba yadre. Nakhoi so ka hena pakhatpa tawgano. Punama aina phanaba singani hairamduna. Luang maiba thubada yum madudagi thokhi. Mangalebisu luang maiba na hairami buwapam aduda kariguma khara ningsingakhi. Nongma numit amada magi manglana kare lakpana purengi thawai mi edubo. Phaduna pukhibadu taibangtasu asengba maki wairambadagi. Mama sasu pungangakhi. Asomdana kare lakpadi magi oiba lagi thawramadu hek loibaga. Mamit khangbang pangthoktuna maithongda nokphet tawrammi. Numitugi ahing aduda su mangalebisu purengi manakta tumduna leirammi. Adumna mangalebina purengi manakta tumlingai. Honthang naina khonjel amana magi narum mayada. Mangalebi haidana kaurakhi. Madudagi mangalebi sumasada ipengpengna. Ahing aduda phuklaungna hawkalami. Tasengbadi mana khallibana purena kaurakpani khallami. Adubo purendi hanagum asiba amagum. Phamung aduda tummaga adumak leirammi. Madu ubada masu mathwai yamna nungaijaramde. Serak aduda amukka chu khonjel amana kaadugi mapandagi. Mangalebi haidana kaurakhi. Khonjel adu tabada mangalebi sumasada mi paiba mapokhi. Masu tamna tamna thongnaw adugi manak tamna sangsalami. Adubo amuka sumagi tungdagi haujiksu aina ginakta leiri haidana. Matam amagi khelengi khonjenda hairakhi. Mataw kya sita mangalebisu kijarakpadagi purena tumduna leiriba. Manaktuda sangsalami. Tasengbadi phatraba thawai mirel adu yum adudagi satkhidri. Purengi masadudagi tanthokhiba khaktani. Mangalebina leiriba ka manung adudasu tungan-tunganba khonjen kya masaduna. Mangalebida kihalami. Konadi magi nupa purengi khonjenda sumna hairakhi. Audikte yumsigi ahan oiriba magi masada amu. Aigi kumaise sanarurage hairamduna. Thawai adu nok-noktuna purengi mapamungi manaktamna paiduna satkhi. Mangalebisu kaadudagi makuboki manaktamna kanayangna sensalami. Yum aduda leiriba miyoising adudasu tanaba ahing aduda. Mangalebina kana laurami. Nakhoi mikhumna humsingna leiro thawai adu amuk mafam asida halagle. Babagi nakta nakhoi mayam amukta sangu haidana. Mangalebina kana lauduna. Makuboki kaadu tamna sensalami. Matam aduda purengi mapabungdi tumduna leirami. Mangalebina su makubok masanomduna hawdokpirami. Baba hawgalo akhoi hawjik awhafamda muktaagadore. Phatraba thawai adu amuk halakle haidana. Kap tuna makubok hawdokpirami. Ngayaki matungdadi purengi mapabungsu hawgalakhi. Aduga mamong nupi mangalebida sumna hairami. Kaidawrebe mahing asida nangna aduk yamna pakhalibadi. Kari tawba yaurake hangakhi. Mangalebina mukbaba. Kharatuna hugat piro hawjik thawai mirel adu. Yum asida amuk halakli. Babada amuk mana sangna basem sakhre. Hawjik athubada yum asida luwang maibabu kaubiyu hairami. Purengi mapabungna amuk ibema. Nang karimata waganu. Phatraba thawai mi edudi luwang maibana tankhrabani. Amuhana mafam asida halaroi. Nangi nupa puren basu mafam asida amuhana halaroi hairakhi. Makuboki wafam aduda mangalebisu pungangakhi. Karino hawjiki aroiba wafam adubo. Baba nang nahairido karino haidana. Mangalebina makubokta yengpa matamdadi. Purengi mapabungdi maithongdo nokphet tawraga. Mangalebigi mangaksamda makhuna taplaungna pharaga. Makhori saram adu kanna melakhi. Thawai aduna makuboki masada sangduna leiramkhi. Mataw aduda mangalebisu pungakhek ngakhi. Yum aduda leiriba sagaygi masimanausing adunasu. Ka aduda sangakpada tawramliba mataw adu ubada. Makhoisu purengi mapabungna mangalebibu makhori saram metlibadu. Kamtokna pasyan salakhi. Mayam changnana purengi mapabunggi masadu pharaga chingthoami. Matam aduda purengi mapabungna sagay adugi masimanaw ama.
Khudaktuda mangaksamda mayana siktattuna hatuami. Aduga kaadugi mapanda kiningai hoiriba matau amada nok-noktuna chenkhi. Purengi sagegi masimanaw marakta wangba haidana purengi mayamba thokpa nupa amasu yawi. Wangmana makhuigi sagegi masimanawsing aduda sumna hairami. Thawai asina hujikti sagai asigi mi ama lawba hawkre. Takoina koina sada cheksana layu. Ahing asida yum asi kari tawrakadabano khangdre. Nungalakadabasu wali. Tawbadabu nunganba ngaiduna layrabadi makhatana amu. Thawai asina akoida amu onsalakpasu tamba ngamde. Maduna akoy ama tuwaina pulaga thawai si ahing asida kaamagi manungda phanaba tawsi. Isilinaw sa handaki matangsidi akoy thawai phongmangba yana layri. Akoy thawai mangzarabasu sagai asitadi kalamdaba yade. Lao na pisemo ojik yumsigi ka khudingda sangduna thinaba tawrasi hairami. Asomdana luang maibasu thawai ado mukhalakduna yum aduda awaba taribadu mamangda urami. Madudagi masu ahing aduda hawgalakduna purengi mayum tamna laknaba masada siyam sarami. Yum adudagi hek thorake hek tawrakpada kaire lakpana luang maibagi sagol adu nanbiraka leirami. Luang maibana su kaire lakpu ubada masada ikang khangawdana mihullama songami. Madudagi luang maibana kaire lakpada sumna hairami. Kaire lakpa nangdi mafam asida lao manungda sangsi. Nanga nahandagi aisu unaningduna leirambani. Ngasidi mapasare ay nangonda hanggadaba wahang kaya ama leiri hairami. Luang maibagi wafam aduda kaire lakpana musumna makatari. Ipu luang maiba. Ay ngasi ipu luang maibu unaba laiba siyate karigi sunati. Ipu na igi tabak thoramda ayat pakarapire. Madu hantokpiyo haijaba laksabani. Ipu na awaba tariba sage edugi mateng pangbiribadu. Madugi damaktandi aisu thagali. Luribadi sage eduga iga hawkiba igi punsi wari kharaga. Mari lainana sage edu tumna manghandaba yade. Masida ipu na ibu lana lobiganu. Aina tawjariba tabak thoramasi matang kuinadagi aina yathoktuna lakraba thaba amani. Masida ipu yaubirakanu. Matam kuina ipu luang gaiga nuksi sanana lemina iba marisi tunganba amada chatkibasu yai. Aduga ipu nasu hena khanglibaduni. Aina kadai pok tawba ngambagi haibado. Wahi kharase kare lakpana luang maibada hairami. Luang maibana mosumna makhatari. Ay khangi nangna tawribado. Kanaguma miyo yamada laman kumibani haibasi. Adubo kare lakpa akoy noy sak manay. Isona taibang miyo iba akoy bo singbirakpa ngaktani. Akoy si iswan makti nati. Akoy na puriba pairiba simpham. Maiba hairiba simpham aside migi mang tangnaba. Kanagwa miyo yamada nungaina taba kharagi. Laman khumnaba oirakhibasu nati. Nang nasuyena khanglibaduni maibagi sagay amada poklabadi. Magi dharmagi matungina miyamgi seba tawba amadi. Ngasigi malim taibang palasida amamba sangsara madagi thorakpa. Patraba thawai miren kayabo akoy na miyoiba maraktagi. Tumna muthatpa haibasi akoygi tawpadraba thabak thoramni. Luribadi nangdi saurba maiba amagi sagayda pokpa mini. Nangi wainadi nangna tawriba thabaktu papki masakni. Maduna nangna tawribado athubada khongpam hantoknaba tawbiyu. Aduga wafam amana yaragadi puren hariba nupa masa asigi thawai miren busu. Nangna phajanduda nangi nakhuta lei haibasi ai khangle. Nupa masa adugi thawai miedu busu ma masagi haksang polangda nangna mu hapsanbikho. Maduna trabadi nangi mathakta male masida leiriba maiba kaya punsinduna. Serak akan ba mapinaba ina thawrang pumba loikre hairami. Luang maibagi wafam adu tabada kaire lakpati nokhet tawrami. Aduga sumna makhatari. Ipu luang ay di ina tawriba thaba asidagi. Ay na sidribawdi khongpam machet amata hantokhraroi haidana. Ay di wasak lepkre. Ipu luang so ay gitakta tawge khaliba thabaktu. Lepta na tawbiyu ngamba suwaybiyu. Masigi makatarakpadadi ipu luang. Nangay budi thirakanuko. Ayeng numisida sagay adugi ahan nuwayriba mahaki thawaydi. Male masda leiriba miyoy mata na kanba ngamlaroi hairami. Wafam aduda luang maibana nang madumakti tawganu. Ahal adugi maransi karino haidana tungon thorakpada kaire lakpadi mafam aduda leiramkhide. Luang maiba sumikub aduda dum bhab tajarami. Hayenggi numisida asawba thawdo watho ama sagay aduda thorakadore haibasi. Maduna maso purengi mayum tamna kanna yangna magi sagol adu thawduna lakhi. Asomdana amuk purengi mapabungda thawai mirel aduna sangduna. Sagaygi masimanawsing adu amamam toina hatpa tukpa haurakhi. Mataw kaya sida mga lebisu kijarakpadagi mapamarang khangdana. Yung madudagi siyan thorakpada. Patraba thawai mirel aduna magi makhongpaiduna. Yung madugi manungda suwa lakduna singsalakhi. Aduga kaamagi manungda thong masama tumna lonsanjakhi. Patraba thawai mirel aduna su mga lebi buhanaba. Yamna kana laknaba hauraklami. Mga lebi sumabukan binaba ka adugi manungdagi kana lausarami.
ꯐꯅ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯁꯣꯟꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ, ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯡ ꯃꯨꯔꯨꯡ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯛꯊꯦꯔꯛꯄꯗꯧꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯉꯥꯜꯂꯩꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯝꯈꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯃꯉꯥꯜꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯣꯛꯑꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯅ ꯁꯣꯛꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯁꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯣꯡꯗꯥꯕꯤꯔꯛꯑꯅꯨ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯉꯁꯨ ꯃꯥꯡꯉ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯖꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯋꯥꯡꯕꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯉꯥꯜꯂꯩꯕꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕꯤꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯃꯉꯥꯜꯂꯩꯕꯤꯒ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯆꯦ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯝꯕꯗꯧꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯂꯩꯕꯤꯅ ꯍꯤꯞꯄꯤꯕ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯊꯅꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯕꯨ ꯎꯅꯔꯨꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯎꯅꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯃ ꯃꯊꯦꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯏꯁꯨꯒ ꯏꯃꯧꯁꯤꯒꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯧ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕꯅꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯑꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯎꯅꯔꯝꯃꯒ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯉꯥꯜꯂꯩꯕꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯋꯥꯔꯣꯟ ꯈꯔ ꯏꯔꯝꯕ ꯆꯦꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯦꯗꯨꯗ ꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯂꯩꯕꯤꯅ ꯄꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯝꯈꯤ, ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯉꯥꯜꯂꯩꯕꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯗꯁꯥꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯇꯅꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯆꯣ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯃꯇꯝ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯐꯥꯖꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯉꯥꯜꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯣ, ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯐꯔꯦ, ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯉꯥꯜꯂꯩꯕꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯁꯤ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒ
Ngasige ahingsimada ay isada seksyon na laytaba yade haydana. Luwang maibagi masanupaso mikup na humsing na layrami. Sarekaduda ikang kangugda na makwigi yung matakaduda. Amuk kwak adu paira aga tuwang na kong bahuraklami. Makwala do tarak padagi luwang maibagi mamong nupidusu. Tumambadaki hawkalaki. Aduga maki nupada. Karino tauri pa matawa sibo. Ay hingasida yung matakasida kong liba si kwang natro. Ay de kiba taluwili. Maside kamdaw ni hayrami. Magi nupana amuk karisu kaluno. Tumnaba tauro ay sangge. Ngasay baba na laamba duso ay madawapong kara hayrami. Ako'y buseksan na ba? Mamangda do gumawapam do baba na ingwanda amuk po hayramdre. Ang angasi tumba hawkalakani. Karisu ay ramda ba yay isam sambakwak ay rambasu yay haydana. Magi nupibuk kida na batemjan birami. Adum na haynari ngay makwigi yung gimamang tong adumda. Yung matag adudagi kanang umamiyoy amasong tarak pa daw na. Aho ba makhola matarami. Maduda makoy sumasama-sada kang prekang narami. Luwang maibigi masano pa sumakutatang sanga mapay na. Masada seksan na layrami. Matamado makwigi yung gitong ado. Mapandigi miyoy amanan namaki. Manung daloli ba tong digi punado sumapandigi ka ni ilapagi sapudo na. Kanman kibadagi tong ado suturaki. Mayam wari si matang asay daloy zari. Makhataba saruk hayang amuksoy na pujaraki. Nasigidi mayam dagi kain na nababiday lausari.